Jadi diri kita yang sebenar-benar kita tidak kenal. Siapakah yang dikatakan iman dan diri kita yang sebenar-benar? Itulah maknanya yang kita belum kenal. Jadi di sinilah kita masih kita mengaku aku. Sedangkan aku ini kulit saja. Kita masih ada isinya. Jangan kita sudah cakap kita ini syariatnya. Ya, kita masih ada hakikatnya. Hakikat itu siapakah? Itu dia. Itu dia. Sebab ini hakikat yang kata dinamakan hakikat ini. Kalau ngikut kata guru kita dulu, dia nak beri ini, diberi keterangan hakikat ini. Saya dah ngaji 3 tahun. Dia nak beritahu hakikat ini sehingganya dia menangis dulu. Sudah habis menangis barulah dia cakap. Itu dia lah. Sebab dia nak mengizazahkan kita, diri kita yang sebenar-benar itu siapa. Dia nak cakap. Itu sehingganya dia menangis dulu. Kan? Saya belajar, geng saya ada 95 orang. Tapi yang 90 orang ni semuanya orang tua-tua, orang alim-alim semua. Ya, orang yang sudah di sebelah negeri Johor sana orang panggil kiai-kiai lah. Orang alim semua. Jadi saya orang mudanya 5 orang. Itulah. Masa itu saya dah belajar dengan dia 3 tahun. Kerana dia nak beri ijazah tadi, dia nak beritahu yang kata kita ini ada hakikat. Diri kita yang sebenar-benar itu hakikat itu siapakah dia, apa benda itu sehingganya dia nangis dulu. Sudah habis nangis, barulah dia beritahu. Sehingga begitulah dia punya itu. Besarnya. Itulah orang dulu punya, dia punya susah. Tapi pada saya hari ini, saya fikir tak kena tempatnya. Bukan. Sebab kita orang yang nak baik ini, semua orang yang nak baik. Semua orang yang ingin nak kenal Tuhan. Ya? Semua orang yang nak betul-betul dia nak tahu siapakah Tuhan itu. Sedangkan kita masih rahsia, orang ni rahsia, itu rahsia, ini rahsia. Sampai bilakah orang ini boleh dapat? Ya? Tanggungjawab siapakah itu? Adalah tanggungjawab orang yang mengetahui. Bukan? Itu dia. Maknanya, jadi pada saya fikirkan, saya tak bolehlah rahsia-rahsia. Maknanya, itu saya kadang saya lepas. Saya lepaskan dulu. Saya bagi tahu dulu. Ini dia. Siapakah ini benda? Benda apakah benda ini? Ini saya beritahu dulu. Kerana banyak perkara yang saya fikirkan. Nombor 1, saya sudah tua. Nombor 2, anak murid-murid saya sudah tua. Banyak. Ya? Kalau saya ngaji. Salah satu kalau tidak guru mati, anak murid mati. Apa yang dia setengah ngaji? Tapi ialah kata orang, tengah ngaji itu bagus juga. Jangan dia mati tidak mengaji. Dia mati dalam menuntut, maknanya ada jugalah bagusnya. Tapi saya fikir belum bagus. Ya? Belum bagus. Kalau mati pun kalau belum tahu makna ngaji ini, sedangkan dia sudah menuntut, dia pun tak dapat juga. Jadi kalau mati pun tak dapatlah juga. Mana yang kata baiknya? Kan? Tak adalah juga timbul baiknya. Ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
saya nak membentangkan usul dan ilmu tauhid. Jadi dalam ilmu tauhid kita dikehendaki orang-orang Islam hendaklah mentauhidkan zat Allah, sifat Allah, asma Allah dan af'al Allah. Tapi bagaimanakah jalan kita nak mentauhidkan zat Allah? Sebab zat Allah ini mengikut dalam semua kitab atau pengajian, sedangkan zat ini tidak boleh dikaji. Hanya yang boleh dikaji adalah sifatnya. Jadi kerana kita nak membentangkan ilmu usuluddin atau ilmu tauhid pada malam ini, jadi kita bagaimanakah orang Islam kita nak mentauhidkan zat Allah? Kerana zat Allah itu adalah yang sebenar-benar Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala itu ialah zat. Kalau Allah Subhanahu wa taala itu bukan zat, dia tidak dapat meliputi sekalian alam. Sekiranya Allah SWT itu sifat, tiap-tiap sifat itu kalau ada di sini mungkin tiada di tempat lain. Dan kalau sifat itu ada kenyataan. Jadi Allah SWT yang sebenar-benar itu adalah zat. Jadi bagaimanakah kita orang-orang Islam kita nak mentauhidkan zat Allah kalau kita tidak dapat jalan? Jadi masih kita teragak-agak atau teragu-ragu kita nak mentauhidkan zat Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala itu yang sebenar-benar ialah zat. Sebab dialah yang dapat meliputi sekalian alam. Jadi kalau mengikut pengajian dalam ilmu usuluddin atau dalam ilmu tauhid, zat ini dalam kita punya pengajian, zat ini adalah mempunyai suatu sifat yang bersendirian. Jadi sifat bagi zat Allah SWT ini, sifat yang pertama sekali ialah kaunuhu hayan. Dan kedua kaunuhu aliman. Yang ketiga kaunuhu qadiran. Keempat kaunuhu muridan. Dan kelima kaunuhu syami'an. Dan keenam kaunuhu basiran. Dan ketujuh kaunuhu mutakaliman. Jadi maknanya kaunuhu hayan ini, sifat yang bernama kaunuhu hayan ini artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah hidup dengan sendirinya. Tidak ada wasitah atau ma'awijah. Ada satu sahabat atau ada satu pertolongan daripada orang lain untuk mendirikan zat Allah SWT itu. Dan zat sifat yang kedua, kaunuhu aliman, artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah mengetahui. Dengan sendirinya, tidak ada yang mengajar atau dia belajar. Dan ketiga, sifat kaunuhu qadiran, artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah berkuasa dengan sendirinya. Tidak ada kuasanya itu dibantu oleh orang lain atau disokong oleh orang lain untuk zat Allah SWT itu berkuasa. Dan zat Allah Ta'ala sifat yang keempat, sifat kaunuhu muridan, artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah berkehendak dengan sendirinya. Kehendak dia tidak ada dicadang atau disuruhkan oleh orang lain. Dan yang sifat yang kelima, kaunuhu sami'an, artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah mendengar dengan sendirinya. Tidak ada pendengaran itu
dibantu oleh sesuatu alat daripada yang lain, adalah zat Allah SWT itu dia sudah mendengar dengan sendirinya. Dan yang sifat yang keenam, kaunuhu basiran, artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah melihat dengan sendirinya. Tidak ada penglihatan itu maknanya diberi satu alat supaya dia dapat melihat. Dan sifat yang ketujuh, sifatnya kaunuhu mutahkaliman. Artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah berkata-kata dengan sendirinya. Tidak ada perkataan itu diajar atau diasuh oleh orang-orang lain. Jadi di sinilah keadaan sifat bagi zat Allah Ta'ala. Ini yang dinamakan sifat ketohanan. Sifat ketohanan ini maknanya zat Allah SWT itu ada mempunyai sifat yang sendiri. Kalau sekiranya dia hidup, kaunuhu hayan, artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu hidup. Kalau dia hidup, dia tidak tahu macam manakah dia nak membuat 7 petala langit dan 7 petala bumi. Sebab itulah keadaan zat Allah Ta'ala itu kaunuhu hayan. Artinya dia sudah hidup. Dan hidup dia tadi maknanya mestilah dia mengetahui. Sebab itu dia ada mempunyai sifat kaunuhu aliman. Artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah mengetahui. Kalau sekiranya dia tidak ada sifat kaunuhu mutakaliman, artinya zat Allah Ta'ala itu dia takkan dapat tahu apa. Kalau sekiranya kita pun apa yang kita buat di sini, mungkin pun dia tidak tahu. Dan bagaimanakah dia boleh tahu seluruh sekalian alam? Sebab zat Allah SWT ini maknanya dia meliputi sekalian alam. Dan kalau sekiranya dia sudah tahu, dia tidak mempunyai sifat kaunuhu qadiran, artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu tidak berkuasa. Macam manakah dia nak membuat 7 petala langit dan 7 petala bumi, kalau zat Allah SWT sendiri tidak mempunyai kuasa? Sebab kerana zat Allah SWT itu, kerana dia berkuasa, sebab itulah maknanya dia dapat, dia sudah hidup, dia sudah tahu dan berkuasa. Maknanya sebab itu dia dapat mendirikan langit dan bumi. Dan kalau sekiranya dia sudah hidup dan tahu dan berkuasa, kalau dia tidak berkehendak, kalau zat Allah SWT dia tidak berkehendak, saya fikir tidak ada alam ini akan dibuatnya. Kerana dia tidak berkehendak nak menjadikan alam 7 petala langit dan 7 petala bumi serta seisinya, termasuklah kita semua, mungkin tidak dijadikannya kerana dia tidak ada kehendak. Sebab itulah keadaan zat Allah Ta'ala itu dia berkehendak. Kerana dia berkehendak nak menjadikan 7 petala langit dan 7 petala bumi serta seisinya. Dan kalau dia sudah ada kehendak, maka dia tidak dengar. Sebab itu sifat zat Allah SWT dia kaunuhu sami'an. Artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah mendengar dengan sendirinya. Sebab itu kalau dia tidak dengar, mungkin apa juga yang kita kata dan apa juga yang kita puji, mungkin dia tidak tahu dan dia tidak dengar. Dan itulah sebabnya sifat Allah Ta'ala, sifat bagi zat Allah SWT itu sifatnya kaunuhu basiran. Artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah melihat dengan sendirinya. Kalau dia tidak melihat,
Macam manakah dia nak menjadikan kita semua, nak menjadikan 7 petala langit dan 7 petala bumi, kalau dia sendiri pun tidak melihat. Dan sebab itulah sifat Allah semua, sifat zat Allah SWT itu sifat kaunuhu mutakaliman. Artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah berkata-kata. Pada dalil yang nyata, dia ada pernah berkata-kata Allah SWT kepada Nabi Musa. Musa itu kalamullah. Menunjukkan Allah, zat Allah SWT itu ada berkata-kata. Jadi di sini kita sebagai orang Islam dikehendaki mentauhidkan zat Allah, sifat Allah, asma Allah dan af'al Allah. Macam manakah kita nak mentauhidkan zat Allah, sifat Allah dan asma Allah dan af'al Allah, kalau kita tidak mengetahui sifat-sifat bagi sifat-sifat ketuhanan? Sifat-sifat rububiyah itu sifat ketuhanan. Jadi kita sendiri pun masih terawang-awang. Zat Allah Ta'ala ini macam mana? Keadaannya macam mana? Adakah keadaan zat Allah Ta'ala ini macam mana keadaannya? Dan zat Allah Ta'ala itu ada di mana? Ada di langit atau ada di bumi? Atau ada di mana? Atau dia ada di timur atau ada di barat? Atau ada di utara atau di selatan? Jadi kita masih terawang-awang. Sedangkan kita orang Islam katanya dikehendaki mentauhidkan zat Allah Ta'ala. Sebab Allah SWT itu yang sebenar-benar itu zat. Kalau dia bukan zat, dia tidak dapat meliputi sekalian alam. Itu somadu ilallah. Jadi di sini kita sebagai satu orang Islam, kita mengaji ilmu tauhid, sedangkan kita sendiri kadang-kadang masih mengatakan Allah SWT ini Allah SWT ini masih macam mana? Kita sendiri masih terawang-awang, teragu-ragu. Kerana keadaan zat Allah SWT itu tadi. Kerana zat Allah SWT itu hidup, maka sekalian di dalam alam ini semuanya hidup. Dan kerana keadaan zat Allah SWT ini, keadaannya dia tahu, maka sekalian yang ada di alam, di 7 petala langit dan 7 petala bumi, serta seisinya ini semuanya tahu. Dan kerana zat Allah SWT itu dia berkuasa, maka kita semua yang ada di 7 petala langit dan 7 petala bumi serta seisinya ini semuanya dapat berkuasa. Dan juga Allah, zat Allah SWT ini kerana dia berkehendak, di dalam 7 petala langit dan 7 petala bumi serta seisinya semuanya berkehendak. Kerana zat Allah SWT itu dia mendengar, maka yang ada di 7 petala langit dan 7 petala bumi serta seisinya semuanya dapat mendengar. Dan juga keadaan zat Allah SWT itu kerana dia melihat, maka di dalam 7 petala langit dan 7 petala bumi juga serta seisinya semuanya dapat melihat. Dan juga keadaan zat Allah SWT itu dia berkata-kata, maka tu yang ada di 7 petala bumi dan 7 petala langit serta seisinya semuanya pun dapat berkata-kata. Di sinilah yang dinamakan artinya kelimpahan dan kebesaran zat Allah SWT itu. Sehingganya kita semua dapat berkata-kata kerana Allah SWT itu mempunyai sifat kaunuhu mutakaliman. Kerana ada keadaan zat Allah Ta'ala itu berkata-kata, dengan kelimpahan dan kebesaran zat Allah SWT itu, maka semuanya kita ini semuanya dapat berkata-kata. Sehingganya yang sebesar-besar
sehingga sampai yang sekecil-kecilnya. Sepertinya kuman dan hama sekalipun, dia dapat berkata-kata. Di sinilah baru kita nampak bagaimanakah keadaan zat Allah Ta'ala. Jadi ilmu tauhid atau ilmu usuluddin, baru kita dapat membentangkan bagaimana keadaan zat Allah Ta'ala. Sebab zat Allah Ta'ala itu mengikut semua kitab sudah tidak boleh dikaji. Yang boleh dikaji itu sifatnya. Jadi zat Allah SWT ini ada mempunyai sifat-sifat yang tertentu bagi zat Allah SWT sendiri. Itulah tadi sifatnya. Kaunuhu hayan, kaunuhu aliman, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu syami'an, kaunuhu basiran, dan kaunuhu mutakaliman. Artinya keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah hidup dengan sendirinya, dan keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah mengetahui dengan sendirinya, dan keadaan zat Allah SWT itu sudah berkuasa dengan sendirinya, dan keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah berkehendak dengan sendirinya, dan keadaan zat Allah SWT itu sudah mendengar dengan sendirinya, dan keadaan zat Allah Ta'ala itu sudah melihat dengan sendirinya, dan keadaan zat Allah SWT itu sudah berkata-kata dengan sendirinya. Jadi kita ilmu tauhid atau ilmu usuluddin kita, maknanya kita tidak terawang-awang dan tidak teragak-agak lagi mengatakan zat Allah SWT itu macam mana keadaannya. Adakah dia ada sifatnya? Adakah ada apa-apa yang pada zat itu? Benda apakah yang ada pada zat itu? Jadi kita tidak teragak-agak yang Allah SWT itu zat. Kalau dia bukan zat, dia tidak dapat meliputi sekalian alam. Kalau dia sifat, sekiranya zat Allah Ta'ala itu sifat, dia ada di sini, mungkin di lain tempat tidak ada. Kalau dia ada di lain tempat, mungkin di sini tidak ada. Jadi di sini saya membentangkan malam ini bagian sifat bagi zat Allah Ta'ala di dalam ilmu usuluddin atau di dalam ilmu tauhid. Jadi kita orang Islam, kita sebagai satu orang Islam, sedangkan kita suruh mentauhidkan zat Allah, mentauhidkan sifat Allah, dan mentauhidkan asma Allah dan af'al Allah. Bagaimanakah jalan kita nak mentauhidkan, sedang kita tidak tahu itu zat Allah Ta'ala itu macam mana, keadaannya macam mana, apakah sifat-sifatnya, dan macam mana dia punya, adakah dia boleh berkata-kata, adakah zat Allah Ta'ala itu hidup, adakah zat Allah Ta'ala itu mengetahui. Jadi kita tidak ada asas yang tentu dalam ilmu tauhid kita. Hanya kita kata zat Allah Ta'ala itu zat, tapi ada di mana, dan di mana tempat zat Allah SWT itu, macam mana keadaan dia, atau bulat, atau bujur, atau lepeh. Ya, jadi kita masih terawang-awang dengan keadaan zat Allah Ta'ala. Maka zat Allah SWT ini ialah Allah SWT yang sebenar-benar. Jadi kalau tidak, kita masih angan-angan dengan keadaan zat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu Tuhan, Allah Ta'ala itu zat, tapi zat itu macam mana, di mana dia ada, kita masih teragak-agak. Jadi tauhid kita secara tidak langsung, tauhid kita itu tinggal cakap saja, belum sampai ke tempatnya, ke tahap yang tentu menentukan keadaan sifat zat Allah SWT. Karena zat Allah SWT ini ada sifat, mempunyai sifat-sifat yang tertentu bagi dia, bagi sifat Allah, sifat zat Allah SWT. Itulah tadi sifat yang saya telah sebutkan. Dia ada mempunyai tujuh sifat yang bersendiri. Itu sifat itu yang dinamakan sifat rububiyah. Itu sifat ketuhanan, bukan sifat Tuhan. Jadi kerana zat Allah SWT ini dia nak mentazalikan kepada sifat, dia tazali kepada sifat, maknanya sifat itu sifat wujud. Sifat zat Allah SWT tadi, zat itu dia nak mentazalikan kepada sifat wujud.
Sebab itu sifat wujud itu takliknya sifat nafsiyah. Jadi sifat wujud itu takliknya sifat nafsiyah. Itulah yang sifat dikatakan sifat sifat nafsiyah ini adalah wujud yang nafsiyah. Artinya wujud yang berdiri dengan sendirinya. Sebab itu taklik dia sifat nafsiyah. Ini dikatakan wujud yang nafsiyah. Jadi sifat wujud ini takliknya sifat nafsiyah. Kita katakan wujud ini adalah wujud yang nafsiyah di dalam ilmu tauhid. Ini sifat Tuhan. Jadi kerana zat itu sifat ketuhanan, dia tazali kepada sifat wujud. Sebab wujud itu sifatnya satu. Wujud ini maknanya ada. Jadi maknanya sifat wujud, wujud yang nafsiyah ini maknanya ada. Ada apa? Ini ada zat, ada sifat, ada asma dan ada apa. Jadi maknanya sifat wujud, wujud yang nafsiyah ini sudah ada sifat pada sifat ubudiyah. Sifat nafsiyah ini sifat ubudiyah. Itu sifat Tuhan. Jadi ada sifat nafsiyah ini, ada wujud yang nafsiyah ini sudah ada mempunyai sifat ketuhanan. Artinya sifat ketuhanan, sifat rububiyah sudah tazali kepada sifat ubudiyah. Jadi tazali kepada sifat wujud. Sifat wujud ini sudah mempunyai maknanya, sudah mempunyai 7 sifat yang ada pada wujud nafsiyah itu. Jadi sifat nafsiyah ini sudah, kerana zat sudah tazali pada sifat, kepada sifat wujud, maka sifat wujud ini ada 7 sifat pada sifat wujud itu. Maknanya sifat hayan, aliman, qadiran, muridan, sami'an, basiran, mutakaliman, itu ada sudah pada sifat wujud. Jadi wujud itulah dia katakan maknanya ada. Ada zat, ada sifat, ada asma dan ada apa-apa. Maka yang dikatakan sifat wujud ini maknanya ada, semuanya ada belaka. Ya, 7 petala langit dan 7 petala bumi, ini semua ada. Tidak ada yang tidak ada. Semuanya tetap ada. Ini dengan kelimpahan dan kebesaran sifat wujud. Wujud ini adalah wujud yang nafsiyah. Sebab itulah wujud ini maknanya ada. Ada zatnya, ada sifatnya, ada asmaknya dan ada apa-apanya. Dan ada sekalian. Ada manusia, ada pokok kayu, ada, semuanya ada di dalam dunia ini. Ada 7 petala langit, ada 7 petala bumi, serta seisinya semuanya ada. Ada matahari, ada bulan, ada bintang, semuanya ada. Kalau kita nak mengajikan ilmu tauhid atau ilmu usuluddin, satu sifat wujud ini mungkin kita daripada kita belajar sampai kita mati takkan sudah. Kerana luas dalam perkataan sifat wujud. Ini maknanya cukup luas. Semuanya ada. Ada semut, ada hama, ada kuman. Bukan saja ada manusia. Semuanya ada. Jadi di sini kalau kita nak mengkajikan kata makna ada ini, mungkin kita umur kita pun tidak cukup yang kita ada. Sedangkan kita ngaji nak mengkajikan satu sifat wujud. Ini wujud ini adalah wujud yang nafsiyah. Ini maknanya sifat ini sifat wujud yang nafsiyah. Jadi sifatnya ini maknanya dia sudah ada mempunyai sifat. Seperti sifat hayan, aliman, qadiran, muridan, sami'an, basiran, mutakaliman. Ini sudah ada pada sifat wujud. Sebab wujud itu wujud yang nafsiyah. Takliknya sifat nafsiyah. Dia satu wujud. Tidak ada 2, 3. Ini sifat Allah Ta'ala. Ini dinamakan sifat ubudiyah. Sifat Tuhan. Jadi sifat Tuhan dengan sifat ketuhanan tidak sama. Jangan kita katakan sifat Tuhan dengan sifat ketuhanan. Makna sifat ketuhanan itu sifat yang bersendirian. Sifat bagi Allah SWT yang sendiri. Kerana dia tazali kepada sifat wujud. Wujud ini dinamakan sifat Tuhan. Jadi sudah kenyataan, sudah mawjud maknanya. Mawjud kepada sifat wujud.
Sebab itu sifat wujud ini dia dapat mentazalikan sifat salbiah. Sifat salbiah itu takliknya sifat salbiah. Dalam taklik sifat salbiah ini ada 5 sifat. Yang pertama kidam, yang kedua baqa, yang ketiga muhalafatu ta'ala lil hawadis, yang keempat qiyamu binafsih, dan yang kelima wadah niat. Artinya ada 5 sifat dalam sifat salbiah. Dia mentazalikan sifat wujud ini, mentazalikan kepada sifat salbiah. Ada 5 sifat. Artinya kidam. Kidam tu maknanya sedia. Sedia zatnya, sedia sifatnya, sedia asma'nya dan sedia af'alnya. Dan semua sekali sudah sedia. Ya? 7 petala langit, 7 petala bumi serta seisinya semua sekali sudah sedia. Bukan kita datang, bumi belum jadi. Bukan kita lahir, semuanya tidak ada. Ya? Ini menunjukkan kata kidam artinya sedia. Sudah semuanya sudah sedia. Semua sudah cukup sedia. Kidam artinya baqa, sifat yang kedua, sifatnya baqa. Sifat baqa ini maknanya kekal. Apa yang kekal? Kekal zatnya, kekal sifatnya, kekal asma'nya dan kekal af'alnya. Ya, dan semuanya sekali bagi zat Allah SWT semuanya kekal. Bagi sifat Allah Ta'ala semuanya kekal. Dan muhalafatu ta'ala lil hawadis, sifat yang ketiga. Sifat muhalafatu ta'ala lil hawadis ini artinya bersalah-salahan. Bersalah-salahan zatnya, bersalah-salahan sifatnya, bersalah-salahan asma'nya dan bersalah-salahan af'alnya. Dan semua sekali yang ada di dalam alam ini bersalah-salahan. Dan sifat yang keempat, qiyamu binafsih, artinya berdiri. Berdiri zatnya, berdiri sifatnya, berdiri asma'nya dan berdiri af'alnya. Semuanya sudah berdiri dengan sendirinya. Dan qiyamu binafsih, sifat yang kelima. Artinya keadaan zat Allah Ta'ala. Asal zat Allah Ta'ala. Wadahnya. Sifat yang kelima wadahnya. Saya lupa tadi ya. Sifat yang kelima itu sifat wadahnya. Sifat wadahnya ini sifatnya asal. Asal zatnya, asal sifatnya, asal asma'nya dan asal af'al. Dan semuanya sekali itu asal. Ini yang ditazalikan sifat nafsiyah ini tazali kepada sifat salbiah. Sifatnya 5. 5 sifatnya. Yang pertama kidam, baqa, muhalafatu ta'ala lil hawadis, qiyamu binafsih, wadah niat. 5. Maka dia mentazalikan lagi kepada sifat ma'ani. Ya, sifat wujud ini mentazalikan kepada sifat ma'ani. Jadi sifat ma'ani itu sifatnya 7. Yang pertama hayat, yang kedua ilmu, yang ketiga kodrat, yang keempat iradat, yang kelima sama, yang keenam basar, yang ketujuh kalam. Ya, sifat ma'ani ini ada 7 sifat yang tazali daripada sifat wujud. Kerana sifat wujud ini dia boleh mentazalikan sifat salbiah, sifat ma'ani. Kerana dia sudah mempunyai sifat. Bagi sifat zat Allah SWT sudah tazali kepada sifat wujud. Sebab itu wujud itu wujud yang nafsiyah. Sebab itu dia dapat mentazalikan. Kalau dia sendiri sifat wujud, dia tidak ada sifat zat Allah Ta'ala tidak tazali kepada sifat wujud, maka sifat wujud ini tidak akan dapat mentazalikan sifat salbiah dan sifat ma'ani. Sebab itu sifatnya hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama, basar, kalam. Ini yang tazali daripada sifat wujud. Ini tazali, maknanya tazali yang kedua. Dan tazali yang ketiga, tazali yang ketiga maknanya sifatnya
sifat ma'nawiyah. Jadi sifat ma'nawiyah ini adalah sifatnya hayun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, mutakalimun. Ya. Jadi ini sifat ma'nawiyah. Ada mempunyai 7 sifat. Sifatnya yang pertama hayun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, mutakalimun. Ini maknanya tazali yang ketiga. Ya. Tapi kerana zat tazali yang pertama kepada sifat nafsiyah, maknanya itu dikatakan tazali yang pertama. Jadi tazali yang kedua sifat salbiah, yang ketiga ma'ani, yang keempat ma'nawiyah. Ya. Tapi kerana tazali daripada sifat wujud, sifat ma'nawiyah itu kita katakan tazali yang ketiga. Jadi kalau daripada zat, makna tazali yang keempat. Ya. Ini dia. Jadi sifat yang tazali yang keempat ini makna sifat ma'nawiyah. Ya. Itu dia. Jadi maknanya nafsi, salbiah, ma'ani, ma'nawiyah. Ini empat yang ditazalikan ini, tazali daripada zat Allah Ta'ala, makna sifat nafsi, sifat salbiah, sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah. Ini ada 4 sifat. Ini adalah tertakluk sifat ini kepada la ilaha illa Allah, atau alif, lam, ha. Ya, Allah. Ini dia. Jadi empat taklik dan empat sifat daripada nafsi, salbiah, ma'ani, ma'nawiyah ini jatuhnya kepada la ilaha illallah. Tutup dulu. Sebab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini sebenarnya mengandungi 20 sifat. Ada di dalam kalimah la ilaha illallah. Maka kalimah la ilaha illallah ini adalah satu pegangan kita orang Islam. Yang kita mengaku Islam, kita boleh dapat mengucap yang katanya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ini ialah asal daripada ilmu tauhid. Jadi di dalam kalimah la ilaha illallah ini sudah mengandungi 20 sifat. Ya, 20 sifat. Itu ada 4 jalan. Satu jalan tadi daripada sifat nafsiyah, sifat salbiah, sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah. Ini namanya sifat Tuhan. Ya. Jadi kalau kita mengucap kalimah la ilaha illallah, dari manakah asalnya kita dapat mengucap kalimah la ilaha illallah? Kalau tidak dengan jalan ilmu tauhid yang 20 sifat. Ya, sebab satu-satu sifat itu mengandungi kalimah la ilaha illa Allah atau alif lam ha. Ini adalah terkandung di dalam 4 taklik. Jadi taklik pertama tadi taklik nafsiyah, kedua taklik salbiah, ketiga taklik ma'ani, keempat taklik ma'nawiyah. Ini sifat Tuhan. Ini bagi Tuhan. Jadi kalau kita ngaji sifat 20 dalam ilmu usul atau usuluddin atau ilmu tauhid ini, orang mengatakan banyak dikata tidak ada dalam Quran. Jadi dia kata kita tidak perlu mengaji sifat 20. Sebab sifat 20 ini tidak ada di dalam Quran. Jadi saya fikir
kita kurang analisa yang sebenarnya sebab sifat 20 yang ada di dalam Quran itu tidaklah terhimpun sepertinya di dalam sifat 20. Ya, sebab sifat 20 ini memang satu kitab yang menentukan ilmu tauhid. Jadi macam mana kalau kita dalam Quran kita nak mentauhidkan Allah Ta'ala, kalau sedangkan di dalam Quran tidak ada sifat 20? Jadi jalan manakah kita dapat mentauhidkan Allah Ta'ala? Dan kita nak mentauhidkan zat Allah, sifat Allah, dan asma Allah, dan af'al Allah. Ya? Kalau tidak dengan ilmu tauhid. Dengan ilmu tauhid inilah yang kita dapat mentauhidkan sifat Allah, asma Allah, dan af'al Allah. Jadi dengan kalimah la ilaha illallah kita dapat mengucap kalimah la ilaha illallah ini ialah asalnya daripada ilmu tauhid. Maka ilmu tauhid inilah maknanya menjadi satu pegangan orang Islam. Bukan saja kita mentauhidkan zat, atau mentauhidkan sifat, atau mentauhidkan asma, dan atau mentauhidkan af'al. Ya. Jadi kalau kita tidak melalui, kita tidak dapat belajar, kita tak dapat tahu ilmu tauhid yang sebenarnya. Jadi kita kalimah la ilaha illallah ini masih teragak-agak dan terangan-angan. Jadi kita mengucap, mungkin pun orang lain bangsa dapat mengucap. Sepertinya orang-orang kafir, orang-orang Hindu, orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, orang-orang Cina, dia dapat mengucap la ilaha illallah. Ya? Adakah dia tahu tauhidnya kalimah la ilaha illallah? Ya, maka ini adalah dinamakan kalimah tauhid. Kalimah la ilaha illallah. Ini adalah satu pegangan orang Islam. Kita yang mengaku Islam ni apakah pegangannya? Kalau bukan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya. Jadi di sini kalau kita ambil ringan, kita ingat siapa yang mengucap la ilaha illallah itu sudah baik. Memang ucapan itu sudah baik. Tapi tidak ada tauhidnya. Tidak sampai ke tauhidnya. Apa di dalam isi kalimah tauhid? Ya. Sedangkan kita tadi pelajaran kita yang sudah lepas, saya sudah bentangkan, maknanya di dalam kalimah tauhid ini ada mengandungi 20 sifat, adalah itu sifat-sifat Tuhan serta sifat ketuhanan di dalamnya. Sebab itulah dinamakan kalimah tauhid. Kita dapat mentauhidkan semua sifat Allah yang 20. Jadi kerana sifat Allah Ta'ala, tiap-tiap sifat Allah Ta'ala ini dia tazali. Ya. Jadi kalau sifat Allah Ta'ala yang ditazalikan kepada insan ini adalah sifat ma'ani. Kerana sifat ma'ani itu adalah sifat Tuhan. Jadi kalau sifat ma'nawiyah dia akan tazali, makna nanti Tuhan akan tidak rahsia kepada hamba-Nya. Ya. Jadi Tuhan akan nyata kerana ma'nawiyah Tuhan itu akan tazali. Jadi maknanya Tuhan akan keluar. Jadi tidak menjadi rahsia kepada hamba-Nya. Sebab itu tiap-tiap sifat yang ditazalikan, yang boleh tazali hanya sifat-sifat. Ya. Sebab sifat ma'ani itu adalah sifat Tuhan. Jadi ma'nawiyah Tuhan dia tidak tazali. Kalau ma'nawiyah Tuhan itu tazali,
nanti Tuhan sepatah kita kata jerguk lah. Tuhan jadi nyata lah. Sebab maknawiyah dia, kenyataan dia itu akan keluar. Ya? Macam itu. Jadi sebab itu, tiap-tiap sifat, jadi sifat zat, sifat nafsi, sebab itu dia boleh mentazalikan sifat salbiah, ma'ani dan ma'nawiyah. Sebab itulah sifat ma'ani ini makna yang tazali pada, boleh dikatakan tazali yang kedua. Sebab itulah sifat ma'ani ini tazali kepada hamba. Ya? Tazali kepada insan. Itu dia. Jangan salah faham. Jadi sifat ma'nawiyah kalau tazali, makna Tuhan akan zahir. Sebab itu Tuhan zahir itu hanya kenyataannya. Sebab itu sifat ma'ani yang tazali kepada hamba. Jadi kepada insan, ya. Jadi kalau dibilang termasuklah 5 kali, ya, tazalinya. Nafsi, salbiah, ma'ani, ma'nawiyah. Maka sifat ma'ani itu akan tazali pula pada insan, hamba, ya. Kerana tiap-tiap sifat saja yang boleh tazali. Ya. Kalau sifat ma'ani tazali pada insan, artinya sifat ma'ani tadi, sifatnya hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama besar kalam. Ya. Jadi sifat ma'ani ini yang tazali pada insan. Ini tazali yang kelima. Sebab kita insan ini adalah hurufnya 5. Alif, nun, sin, alif, nun. Insan. Ya. Yang tazali pada insan ini adalah sifat Allah. Sebab itulah yang dikatakan insan ini adalah manusia. Ya. Manusia. Boleh katakan macam kita. Kita ini adalah semua sekali adalah sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang ada pada kita, pada sifat kita tadi, sifatnya hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama besar kalam. Jadi sifat hayat yang ada pada insan, ada pada diri kita ini, sifatnya hayat. Kalau kita tidak ada hayun, mungkin kita tidak dapat hidup. Ya. Kalau kita ada ilmu, tidak ada alimun, mungkin kita tidak dapat pengetahuan. Kalau kita ada kodrat, kalau kita tidak ada muridun, mungkin kita tidak dapat berkuasa. Dapat qadirun, ya. Sifat qadirun. Dan kita ada sifat iradat. Kalau kita tidak ada muridun, mungkin kita tidak dapat berkehendak. Dan kita ada sifat sama. Kalau kita tidak ada sami'un, maka kita mungkin tidak dapat mendengar. Dan kalau kita ada kalam, kita tidak ada sifat kalam. Kalau kita tidak ada mutahkalimun, mungkin kita tidak dapat berkata-kata. Ya. Jadi maknanya sifat ma'ani yang tazali pada insan itu, pada kita, itu adalah sifat Tuhan. Sebab itulah manusia ini dijadikan Allah Ta'ala adalah sifat-sifat yang suci di sisi Allah Ta'ala. Sebab itulah diangkat manusia, insan ini menjadi nabi, menjadi wali-wali Allah, menjadi orang saufi-saufi, dan menjadi orang arif-arif billah. Kerana yang ada, sifat-sifat Tuhan yang ada pada insan ini adalah semua sifat-sifat Tuhan. Sebab itulah maknanya maknawiyah Tuhan itu sudah menjadi rahsia pada insan. Ya? Itu dia. Jadi kalau kita
Kita sebab kita kadang-kadang kita tidak berani nak mengakui yang diri kita ini kononnya kita tak mau mengaku yang diri kita ini sifat-sifat Allah. Jadi kita takut nak mengaku dan tidak berani kita nak mengaku. Kerana kalau kita mengaku aku ini Tuhan, mungkinlah syirik. Ya? Kita menjadi syirik. Ini sebab jalan ini mestilah kita nak kena mengajikan dan kita faham yang sebenar-benar. Sebab kita nak menolak sifat Tuhan, kononnya kita takut syirik. Kita tidak berani mengakui sifat Tuhan yang ada pada kita 7 sifat tadi. Sifatnya hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama basar, kalam. Ini kita tidak berani mengakui pada diri kita sifat-sifat Tuhan ini. Kononnya kita ini bukan sifat Tuhan. Kalau kita bukan sifat-sifat, kita nanti syirik. Sebab ini tangan kaki kita pun kita dapat dari mana? Dan siapakah yang buat tangan dan kaki kita itu? Kodrat yang ada pada kita. Itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala semuanya. Dan juga kita ada berkehendak. Maka kita dapat berkehendak. Makan dan minum dan serta apa juga kehendak kita. Itu kehendak itu kita datang dari mana? Dan kita dapat dari mana? Siapakah yang memberi kehendak itu pada kita? Itu semua tidak lain dan tidak bukan adalah semuanya itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita masih juga kita menolak juga sifat-sifat Allah Ta'ala yang kononnya aku bukan sifat Allah Ta'ala ini tidak ada pada aku. Dan juga kita ada sama. Ya, kita ada sama. Maka ada pendengaran, ada telinga dengan pendengaran kita ini. Kita dapat dari manakah telinga kita itu? Maka dengan ada serta dengan pendengaran, kita boleh dengar telinga kita itu. Kita dapat dari manakah telinga dan siapakah yang membuat telinga kita itu? Di manakah tempat yang ada membuat telinga kita itu? Kita juga masih keadaan tidak mau menerima sifat-sifat Allah yang ada pada diri kita. Dan juga kita ada basar. Pada jasad insan ini ada basar. Basar itu mata. Mata ini kita dapat dari mana mata kita? Ya? Kita pun mesti takut kita nak mengakui yang ini kata mata Allah. Maknanya mata pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya? Kita pun mesti tidak mau mengakui. Kononnya takut kita syirik nanti. Dan juga kita ada kalam. Ada mulut kita. Maka kita boleh bercakap-cakap. Ini mulut kita ini di mana ada tempat yang membuat mulut dan menjual mulut. Ada bengkel yang membuat mulut kita. Itu tidak ada. Ini semuanya adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang ada pada jasad insan ini. Sebab ini kerana kita tidak dapat jalan hakikatnya, sebab itu kita takut. Kita masih juga menolak semua hak Allah SWT. Kononnya kita ini seolah-olah kita hidup dengan sendiri. Kita ada tangan kaki kita punya sendiri. Kalau kita punya sendiri, yang manakah yang hak kita? Kita dapat dari mana? Sebab itulah Tuhan kata, tidak aku jadikan manusia dengan jin itu kerana beribadat pada aku. Dan juga kata Allah SWT, aku jadikan manusia itu adalah sebaik-baik kejadian. Kerana kita ini dijadikan Allah SWT
kita daripada sifat-sifat Allah Ta'ala. Sebab itulah kita ini memegang amanah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ada pada jasad insan. Ini semua amanah Allah SWT yang dipinjamkan kita sementara. Tapi kerana kita ilmu tauhid kita tidak sampai dan kita tidak meneliti yang sebenar, sehingga kita memegang amanah Allah SWT ini, kita sifatkan satu barang yang tidak berguna atas diri kita. Sebab itu kita berani membuat segala perkara-perkara yang mungkar, yang tidak diingini oleh syarak dan agama. Dan Allah SWT tidak ingin. Di sinilah kita, bila kita dapat tahu apa yang ada di dalam ilmu tauhid, kita ini tidak lain, tidak bukan. Kita yang ada pada diri kita ini, semuanya hak Allah SWT. Sebab itu firman Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, dia kata, Inna Allaha ya'murukum an tu'adu amanati ila ahliha. Artinya yang ada pada jasad engkau itu semua adalah amanah aku. Ya, itulah yang kau akan pulangkan kepada aku. Apakah amanah-amanah Allah Ta'ala yang ada dalam diri kita, yang ada pada jasad Adam atau di jasad kita, insan kita ini, adalah semua amanah Allah Ta'ala. Inilah yang diumanahkan pada Allah SWT. Inilah sifatnya. Ada 14 sifat. Artinya yang zahir dengan yang batin. Artinya yang syariat dengan hakikat. Jadi yang syariatnya, sifat yang diumanahkan pada kita, itu yang dinamakan pada jasad Adam tadi, pada insan tadi, sifatnya hayat, ilmu, kodrat, irodat, sama dasar kalam. Itu pada syariatnya. Dan pada hakikatnya hayyun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, mutakalimun. Itu sifat bagi hakikatnya. Jadi kita ini, insan ini, ada dua. Satu yang dinamakan syariat, satu lagi yang dinamakan hakikat. Jadi kalau kita mengaji, kita tidak faham dan tidak tahu apa benda yang ada di dalam diri kita sendiri. Sepertinya firman Allah Ta'ala di dalam Quran, wa bi anfusikum afala tubsirun. Betapa kamu tiada lihat apa yang ada di dalam diri kamu. Jadi di sini kita tidak dapat melihat apakah yang ada di dalam diri kita sendiri. Kita tidak kenal. Inilah barangnya yang ada pada syariatnya dan pada hakikatnya. Ini semuanya sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sifat yang zahir, sifat yang syariat tadi, sifatnya hayat, ilmu, kodrat, irodat, sama dasar kalam. Ya. Dan sifat yang hakikat, sifatnya hayyun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, mutakalimun. Jadi kita ini ada syariat dan hakikat. Jangan semua kita cakap syariat, hakikat, syariat, hakikat. Kita tidak tahu syariatnya dan kita tidak kenal hakikatnya. Apakah sifat-sifat yang tertentu bagi Allah Ta'ala? Itu dalam ilmu tauhid. Jadi kita masih cakap juga syariat dan hakikat. Kita sendiri tidak kenal. Ini sebablah manusia ini yang diangkat menjadi rasul pun manusia juga. Yang diangkat menjadi wali-wali Allah ialah manusia juga. Yang diangkat menjadi orang-orang saufi ialah manusia juga. Orang yang arif-arif billah ialah orang saufi juga. Orang manusia juga. Ya, ini dia. Sebab sampai beberapa peringkat Allah SWT angkat bagi manusia. Sebab manusia yang dijadikan raja di dalam dunia. Jadi kita masih laisa kami selihi dengan Allah SWT dan kita laisa kami selihi dengan semua yang ada dalam alam ini.
kita tidak serupa dengan haiwan.